Dan kaulâ sareng para ajunan mangkèn parappa'na ètegghur sareng Allah. Orèng matè selang saot pangomoman, è dâjâ ghi' ta' marè, è lao' la bâdâ pangomoman polè. Bârâ' tèmor pangomoman, kadhâng kaluwargana ka'dinto sèdhâ ghi' ta' dâpa' to'-pètto', la noro' kaluwargana polè. Ka'dinto terjadi mangkèn. Mangkèn kaulâ mator ka sampèyan, jâgâ imun, jâgâ iman, kasèhatan jâgâ, bân iman jhâ' sampè' lèngsèr. Apa sè èkaparcajâ dhikèran, baca. Èpakon maos shalawat, parcajâ ka shalawat, baca. Parcajâ ka istighfar, baca. Parcajâ ka ayat kursi, baca. Sanèka. Ampon. Makè lè bherri'na ca'-bacaan laèn, pagghun la padâ ta' èkarè baca kèya, ghun èsabâ' è Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta kepala-kepala desa sè hadir, yang terhormat tuan rumah Bapak Haji Muhammad Husni sekeluarga beserta keluarga besan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâ tello' sè dân kaulâ terro nyombhângnga pèkkèran kaangghuy morok arè samangkèn. Sè partama, bâdhân kaulâ terro matora dhâbuèpon Ghustè Allah neng dâlem surah An-Nisa. Allah adhâbu, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Apakah Allah akan menyiksa kalian? Allah apakah akan memberi azab kepada kalian, padahal kalian sudah beriman, padahal kalian sudah bersyukur, dan kalian sudah beriman? Dâri ayat ka'dinto, Nah, dâ' remma ma' bâdâ aweng-ghâruweng, anu pola, setel ulang pola. Weng-ghâruweng, weng-ghâruweng. Nah. Ta' mènabi echo pola. Ayat ka'dinto para rabu, pon nyaman. Sih, sip. Roko' pon. Nah. Allah ingin menjelaskan dan menegaskan bahwa bilâ manossa ka'dinto ghi' cekka' imanna, duwâ' lebur asokkor ka Allah, maka Allah ka'dinto ta' kèra matoron azab, ta' kèra matoron sèksa. Dan kaulâ sareng para ajunan mangkèn parappa'na ètegghur sareng Allah. Makè lè ta' ècapo' panyakèt, tapè ècapo' panyakèt tako'. Bhender. Dâri sakèng tako'en mangkèn bâdâ rèng ngolok salam, tako' sè ajâwâbbhâ. Tako' èsangko' ta'un. Orèng matè selang saot pangomoman, è dâjâ ghi' ta' marè, è lao' la bâdâ pangomoman polè. Bârâ' tèmor pangomoman, kadhâng kaluwargana ka'dinto sèdhâ ghi' ta' dâpa' to'-pètto', la noro' kaluwargana polè. Ka'dinto terjadi mangkèn. La ta' ètemmo nyamana. Posang makè pamarèntana. Manabi dhimèn, kaulâ bân panjhennengngan èmot è bulân Rejjeb sè tapongkor, ollè sataon ampon ulang taon panyakèt nèka. Nèka nyamana ghi' jelas, ghi' jujur. Nyamana ponapa? Covid-19. Bi' kaulâ bân sampèyan bhâi koca' corona. Ollè sataon, nèka panyakèt nèka la temmon dhi' ana'. Varian baru nyamana B117. Mangkèn la andi' ana' polè. Bisa kompoy nèka. Nyamana Delta bân Alpha. Sè Delta bân Alpha panèka para rabu canggih, can. Kor la salèpan, ècapo' sè salèpan. Mangkèn masker nèka, mon enga' masker sè èangghuy panjhennengngan, mangkèn la ta' cocok, can dokter. Kodhu dobel. È dhâlem kaèn, è lowar sè enga' nèka. Pokon bhendher, Pak. Dhâddhi, lagghu' mon kalowar polè sè anyar, osa dobel tello' mon. Kaulâ terro matora ka panjhennengngan, ngèrèng, kembali kepada ayat ini. Satu, kita beriman kepada Allah, jhâ' sampè' lèngsèr neng dhâlem atè. Apa maksudnya? Jhâ' pasampè' tako'an ka panyakèt tèmbhâng ka Allah. Tegghu' nè, ghâllu. Mapa? Saya yakin penyakit ini ada. Yakin. Saya yakin penyakit ini beredar. Iya. Saya yakin penyakit ini ada di mana-mana. Betul. Saya yakin penyakit ini mendunia. Iya. Yakin kaulâ. Yakin. Kèng, tapè kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' lèngsèr neng dhâlem atèna. Apapun saja yang terjadi, itu adalah atas izin Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Atas izin Allah. Maka dhâri ka'dinto, sikap kita apa? Satu, jhâ' ngal-bângal, jhâ' atantangan, tako' èpatoros ongghu. Dua, jhâ' ko'-tako', tako' dâlâ ta' bisa ngakan. Karna kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngaghâli, 70% panyakèt ka'dinto dhâri pèkkèran, 30% dhâri dhâ'ârân. Mon ghun dhâ'ârân panjhennengngan namong 30%, sè pentèng jhâ' bi-talebbi, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kakan, ènom, jhâ' bi-talebbi. Empon la ghânèka, pon. Ta' kèra, kèng mon pèkkèran, bilâ la pèkkèran ta' nyaman, sakè' pagghun. Maka dhâri panèka, kaulâ mènta tolong ka panjhennengngan, dhâ'âr panyaman. Mangkèn panèka pakennyang, malè ta' maso' angèn, jhâ' bâdâ kabhâr ponapa, alhamdulillah, panjhennengngan ngèddhâ. Mon ngèddhâ, salamet jhâ' la ngèddhâ. Secara psikologi ka'dinto ta' loka kaulâ bân panjhennengngan. Pon. Yang kedua, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan bersyukur kepada Allah. Maaf, Pak, Bu, kaulâ nerrangaghi nèka ghâllu, karna nèka kabâdâ'ân mangkèn nèka. Napa kaulâ mangkèn nerrangaghi ka bab mantan, jhâ' rèng sè amantan nè mènè mangkèn, encan beberapa bulan yang lalu. Nah, artèna la anu ra, artèna la losè ampon. Dhâddhi kaulâ nerrangaghi nèka ghâllu. Hi? Marèn kaulâ aberri'na sango ka mantan. Kaulâ mangkèn nèka aberri'na sango ka untuk semua. Èngghi. Pon. Dan kaulâ bân panjhennengngan beberapa tahun yang lalu, bahkan hanya beberapa bulan yang lalu, dan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sempat mereduksi, mempersempit apa yang disebut dengan nikmat. Nikmat nèka bi' kaulâ bân panjhennengngan èangghep sè èkoca' nikmat bân rejekkè ghun pèssè, mon laènna pèssè bânnè. Sehat, bânnè rejekkè. Panjhennengngan bisa anyabâ sehat, bi' sampèyan èkoca' bânnè rejekkè, mon ta' andi' pèssè. Kèng mon mangkèn para rabu, ghân cekka' nyabâ, ghân èberri' odi', rajâ nikmat. Jhâ' makè nya' pèssèna mangkèn mellèya tabung oksigen ta' nemmo. Sampèyan mangkèn alhamdulillah nèka ghâjâ' nyabâ seggher, aroko' ta' seksek. Ngokos dhâri èlong, ngokos dhâri lèsan, ada apa? Ter-terrosa sehat. Ter-terrosa lanjhâng omor. Mandhâr ollèya perlindungan dhâri Allah. Jadi ternyata memang apa yang diinformasikan oleh Rasulullah sejak dulu mangkèn terbukti, nah. Napa? Bâdâ duwâ' nè'mat sè bânnya' kaloppaèn bân manossa, èngghi ka'dinto nè'mat sehat bân nè'mat sempat. Ni'matan maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Nah, mangkèn ka'dinto jelas ampon. Lagi bahwa kaulâ bân panjhennengngan pon meyakini bahwa sehat itu adalah nikmat terbesar, teragung, sè parlo kaulâ bân sampèyan sokkorè dâ' ka ajunanèpon Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, bân malar moghâ ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', ngèrèng du'aaghin mantan sè kaduwâ panèka, malar moghâ dhâddhiyâ judhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. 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 Bâdâ dhâbu dâri sala sèttong kèyaè, bâk maso' akal ka ghulâ. Pasèra? Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin, Ketua PCNU Jember, ka'dinto tokoh muda nèng Nahdlatul Ulama, cerdas orèngnga. Sè pernah adebat lambâ' tentang Syiah itu. Ca'èpon Doktor Abdullah Syamsul Arifin, dalam Al-Qur'an ka'dinto mènabi judhu ngangghuy khalaqa. Tapè mènabi urusan cinta bân sayang ngangghuy ja'ala. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dhâddhi, mon judhu ngangghuy khalaqa. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Tapè mon urusan mawaddah bân rahmah, urusan akor, cinta dan kasih sayang ngangghuy ja'ala. Apa itu maksudnya? Ca'èpon Doktor Abdullah Syamsul Arifin, artinya apa? Judhu ka'dinto ampon bâdâ pastèna. Kèng mon akor adâ' pastè. Dhâddhi ca'èpon beliau, bâdâ orèng akor kèng ta' judhu, bâdâ orèng judhu kèng ta' akor. Ta' tomana tokaran. Wo, cellep rèbân arè. Kèng ollè sataon apèsa. Kènè' nyamana akor tapè ta' judhu. Bâdâ judhu kèng ta' lem akor, atokar malolo, kèng bân taon andi' ana'. Lebah ngandung malolo. Bân taon. Ètanya'aghi bân tatangghâna, "Iyâ, Bu, apa, yâ?" "Bân jârèya ma' dâ' remma, Bu, ko' ma' ta' eddhep. Arapa, yâ, Bu?" "Engko' ngabâs jârèya bân atokar malolo, ghâridhu malolo." Tapè bân taon ngandung, Bu. Pangoca' sè binè', "Mon ta' ollèna tokar, dhu-ngandhungan iyâ." Dhâddhi ka'dinto mara rabu bâdâ orèng akor kèng ta' judhu, bâdâ kèng orèng judhu kèng ta' akor. Bân ghulâ aberri'na informasi ka mantan sè kaduwâ panèka. Orèng alakè binè nèka kaangghuy akor malarat, mon ta' kèng èkor-akorraghi. Kaangghuy cocok malarat, mon ta' kèng ècok-cocokaghi. Ca'èpon istilah mangkèn, cocoklogi. Ècok-cocokaghi. Dhâddhi, malarat rèng lakè binè nè sabâ' akorra. Wuh, ka'emma. Kèng ollèna jâ-kajâ. Wuh, mon ta' enga' ka ana', adhu, wassalam. Ta' èngghi, na? Apa èngghi? Kèng polana enga' ka ana', abâ' la towa nè, jâ-kajâ makè ta' cocok. Kan kalimatta ka'dinto para rabu proses adaptasi, kan kalimatta ngangghuy "wa asyiruhunna bil ma'ruf". Dhâddhi sè èkoca' asyir, al-ma'ruf. Ca'èpon ulama, al-ma'ruf. Kenapa kalimatnya pakai ma'ruf? Itu artinya adalah kebaikan. Tapi kebaikan itu berakar kata, akar katanya arafah. Ca'èpon ulama, ma'ruf, akar katanya adalah arafah. Maksudnya bagaimana akar kata arafah? Dhâddhi mon terro ka'dinto terro kor-akorra, saling mengetahui satu sama lain. Sanèka, ghulâ matora ka mantan sè kaduwâ. Orèng akabin nèka rawan, Lè', rawan. Rèng akabin nèka bhungana ca'èpon ulama namong sabulân. Dâ' budi la ta' patè. Polana mon sabulân panèka, ghellâ' non, sabulân nèka napa sè dhâddhi sifat karowa sadhâjâna lip service. Apa lip service panèka? Bahasa bibir, ta' jujur roja. Kèng ghâllu. Nah, pon, ya, torè, ghi ngèrèng. Torè, pon. Èdingngaghi, kabin nèka sabulân namong sè nyaman, dâ' budi ampon terjadi percekcokan. Anapa ma' sabulân? Sè sabulân nèka mon abhâsa, bhâsa bibir namong. Bân kor terros bân engko' mènta apa bhâi, Lè', bi' engko' èberri'na, kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Aro lip service, ro, bhâsa bibir. Aro san la ollè andi' ana' duwâ', binèna palengngen mènta bintang tujuh, ta' èmellèyaghi, jhâ'. Mangkana kan bâdâ dhâbu sanèka. Bâ'en mon terro nyoba kancana jârèya jujur apa enjâ' ka bâ'en, èsto apa enjâ' ka bâ'en, coba kala' pegghel. Mon è bâktona pegghel jârèya ghi' èsto ka bâ'en, jârèya èsto jârèya. Tapè mon ghun ngala' nyamana èsto, ta' bisa. Padâ bân rèng akanca, orèng atarètan, kèng sè èkatarètan panèka orèng soghi. Makè sapa tarètanna? Bhender? Napa èngghi, wa, mo'-temmonna, wa, sanna ta' andi', buru. Empèyan mangkèn makennala ka Pak Bupati, makè sapa tao? Wa, sanna ambu, dâ' rèng entar sakalè. Sèra sè entar itu adalah teman yang setia. Dhâddhi, mon orèng nèka apes, ketika kita ka'dinto apes, terpuruk, siapa yang mengulurkan tangannya, itulah sahabat kita, itu saudara kita. Mon abâ' bârâmpan jhâjâ, kabbhi ngakonè. Mon abâ' bârâmpan soghi, tello popo ngako. Pa' popo ngako. Bhender? Tang lèma popo, ro. Lèma popo. Coba mon ta' andi', tanya'aghi. Acora' sapopona bâ'en, ro, iyâ? Masè iyâ. Dhâddhi mon ta' andi', sanna sapopo. Mana padahal sapopo. Wah, masè iyâ. Acora' iyâ, iku. Cora' ta' patè jelas, wah. Bhender? Oke. Tapè abâ' mon bârâmpan ta' andi', abâ' ka'dinto bârâmpan terpuruk, usaha kita bârâmpan ancor, siapa yang mengulurkan tangan kepada kita, itu adalah saudara kita. Sami jhughân mantan panèka. Mantan panèka para rabu, panganten panèka, mempelai panèka. Bilâ ghu'-lagghu' ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân abâ' ta' parapan sossa, tapi ternyata dia tetap setia, berarti dia memang jodoh kita. Ah, ya, mon ghi' parapan man-nyaman, makè sapa tao. Tapè san la parapan lesso. Binèna ngandung. Ngota malolo. Abis sè lakè' bhâi koca', "Pasabbhâr, Lè', jârèya jhâ' tapana rèng binè'." Sè binè' pas ngoca', "Iyâ, polana ta' ngandung." Coba ngandung dhibi', atokar ampon. Ya, mon ta' abâ' kèng ta' neket dâdâ, bahaya para rabu. Mangkana ghulâ matora, dâ' ka Alè' Muhammad Agung Sulistiawan, empèyan nèka mangkèn bi' Allah èberri' santrè sèttong nyamana Uswatun Hasanah. Kèng tapè makè nèng sèttong mon rèng binè' nèka sulit menebak, ango akanca'a bân rèng lakè' 10. Rèng binè' sèttong nè sulit ditebak. Mon rèng lakè' 10 nè kan dâ' iyâ, kan? La-ghâlâ rowa. Ko' lapar kè' mellèyaghi nasè'. So akal, kan? Engko' terro jhuko' kè' ko' mellèyaghi ko' ta' andi' pèssè. Ko' ta' andi' roko' kè' ko' ngampong rokon. Arèya mon rèng lakè'. Makè 10 nyaman. Kèng mon rèng binè'. Jhâ' rèng mon mèkkèr, ghuru bânnè mèkkèr ngangghuy akal, ngangghuy parasaan. Entar ka Pamekasan. Uswatun Hasanah nèka lapar. Aghunjing ka Agung. Nompa' sepeda motor. Ghuru bânnè pas ngoca', "Lapar." San lèbât nèng è pèngghirra bakso pas ngoca', "Cè' rammèna bakso." Padahal lapar. Rèng binè' sanèka. Agung ta' ngartè. Iyâ mellang, pola nyaman baksona. Jârèya è budi wah jân corotan tabun, corot. La jân lapar. Agung ta' ngartè, langsung pagghun èsambi ka toko laèn. Dâpa' ka toko laèn, ru-koburu sè binè' lè-mellè, tat, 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 mèrè binè' pas molè. Sella molè, lèbât è baksoan, arasan polè. Jân rammè bakso. Agung ta' ngartè. Iyâ pola nyaman, la jân sakè' tabun, bro. Dâpa' ka romana langsung tar ka dâpor. Padâ'âr cè' bânnya'na. Ètanya'aghi bân Agung. "Apa bâ'na ma' enga' rèng kalaparan?" "Huh, ta' ngartè." Kowa. "Jhâ' ghellâ' la marè engko' la ngoca'." "Ngoca' apa bâ'na?" "Iyâ baksoan ro rammè, engko' ro lapar." Nèka rèng binè'. Rèng binè' nèka pajhât. Mangkana orèng lakè' bân rèng binè', sampèyan nèka mangkèn mau disatukan. Sehingga kalimat adzan ghulâ bahwa nikah itu adalah untuk memadukan dua hati yang berbeda. Rèng lakè' bân rèng binè' sampè' bilâ bhâi malarat sè èpapolonga. Rèng lakè' mèkkèr ngangghuy akal, rèng binè' mèkkèr ngangghuy perasaan. Wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Dhâddhi, rèng binè' panèka sè palèng ta' ghenna, palèng ta' kowat adalah tamburuan. Mon urusan tamburuan, adâ', ta' nèng ampon. Kèng mon ghun urusan nyo'-nyo', ngaronyo', soro atana, mampu. Ngaronyo', soro ngemban ana', biyasa. Kèng mon tamburuan, ta' bisa jhâ' leddhu'. Mon ta' ancor makè HP jârèya. Nèka mon rèng binè'. Makè tanya'aghi, yâ, pagghun tao. Èngghi, rèng binè' nga' sapa bhâi, makè bu' nyai. Woh, sara. Sara, sara, padâ curiga kèya. Padâ. Padâ. Mangkana adâ' rèng lakè' nèka bângal ka rèng binè', adâ' pangkoè rèng mappèr, ta' kèra bângal. Korang angko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto jâng-bâjângnga èkatako'è sètan. Mayu. Ghi' korang bârâmma? Sètan tako' ka jâng-bâjângnga Sayyidina Umar. Polè ka orèngnga. Mangkana mon Nabbhi bâdâ compo' bânnya' jinna, sareng kèyaè tolèsèn, "Umarul Faruq," sanèka. Ondur makè jinna. Ghâ' padahal ghun ghân nyaman mènè. Apa polè ka orèngnga? Tapè ternyata sèttong bâkto dalam sejarah, Sayyidina Umar ka'dinto ternyata pernah tako' sè maso'a ka dâlemma gara-gara atokar bân rajina. Mara. Dhu jhâ' sètan tako', jin tako', tapè atokar bân rajina Sayyidina Umar tako' sè maso' ka dâlemma. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân. Lho, ta' iyâ. Èn tapè, ghulâ matora ka sè kaduwâ. Rèng lakè' nèka pimpinna orèng binè'. Kèng rèng lakè' panèka makè pimpinna rèng binè', bhâghus ta' bhâghus apa can rèng binè'. Karna rèng binè' dhâk-ondhâk, nèka ta' dhâk-ondhâk. Maka tidak berlebihan manakala ada satu adagium, bila mana ada seorang laki-laki yang sukses, berarti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Jadi, rèng binè' nèka bisa mengantarkan rèng lakè' kepada kesuksesan. Dâri ka'dinto, ghulâ mohon kerjasamanya, sè kaduwâ, sè binè', dukung Agung Sulistiawan untuk menjadi laki-laki yang sukses, karena bila Agung sukses, berarti secara tak langsung Uswatun Hasanah juga sukses, malar moghâ dhâddhiyâ orèng sukses, barokah è dhunnya, barokah neng akhèrat. Amin. Yang ketiga yang akan saya sampaikan, sakejjhâ' aghi' Agung bân Uswatun Hasanah bhâkal èparèngana sareng Allah sèttong amanah nyamana na' poto. Orèng andi' ana' mangkèn panèka lebbi berrâ' tèmbhâng lambâ'. Karna mangkèn panèka sè bhâkal ngarosak ana' lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa' ana'. Pondhuk Pesantren Miftahul Ulum Beddhit ghâruwa sè mateppa' ana'. Tapè kalowar dâri Beddhit sè marosaka lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a. Ghuru-ghuru ngajhi ghâruwa sè mateppa'a. Tapè kalowar dâri langghâr, kalowar dâri ghuru ngajhi, palèman ka compo', ka'dinto sè marosaka lebbi bânnya'. Maka mangkèn ka'dinto para rabu andi' ana' berrâ'. Kita hidup di tahun 2021, semua sudah tugas kita dihandle oleh elektronik, teknologi, nyamana smartphone, telpon pintar. Telpon pintar nèka sesuai bân nyamana, pènter ghâllu. Èsoro nyarèyana apa bhâi tao. Soro nyarè Qur'an, pèlak. Èsoro nyarè hadis, pèlak. Èsoro nyarè maqalah ulama, pèlak. Èsoro nyarè ghâmbhâr bân video arowa. Masa ta' tao jâ' neng ngono. Apa ngao tao biyasa. Padâ taon arèya. Pèlak. Pangara abâ' para rabu ta' nyongngo'a video nga' kassa', èkèrèm bi' ca-kanca. Pakèt parappa'na odi', ta' èbukka' man-èman, èbukka' dhusa. Duh, ampon. Nga' nèka mangkèn. Dâremma na' poto ghulâ bân panjhennengngan, 20 taon sè bhâkal dâteng, 30 taon sè bhâkal dâteng. Apa yang akan terjadi? Nah, itu yang harus difikirkan. Dâri ka'dinto, ghulâ mènta tolong ka mantan sè kaduwâ, sèttong, Lè'. Jhâ' u-jhâu dâ' ka tempat pendidikan. Dua, jhâ' u-jhâu pottrana sampèyan ghu'-lagghu' dâri tempat ibadah. Mènabi ta' jhâu dâri tempat pendidikan, ta' jhâu dâri tempat ibadah, insyaallah pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi rèng bhâghus. TV mangkèn la ta' patè bâdâ nyongngo', ta' patè pon. Bânnya' matè TV la. Adâ' la. TV-na bâdâ neng è kapèngnga bi' TV sè bâng. Nyongngo' apa la bâdâ? Nyongngo'a TV neng HP bâdâ. Nyongngo' napa bhâi bâdâ. Neng HP ghulâ bân sampèyan nèka bâdâ kabbhi. Lah, zaman itu semakin hari semakin berubah, ndak bisa. Sampè' masalah hokom saos, osa la ngalaèn ka zaman. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dipungkiri, hukum itu bisa berubah gara-gara perubahan zaman. Lah, nèka. Dhâddhi ngastètè, na' poto ghulâ bân panjhennengngan. Saporana, gara-gara HP nèka mon abâli ka pondhuk, na'-kana' nèka pas jin-makajhinan. Bâji' ghulâ. Ghulâ mon bâdâ santrè binè' è compo' pas kajhinan, ta' èduwâi bi' ghulâ. Nyarè lako jâ' rèng ro kèng mat-pakomat. Èsagho ta' tao jâ' engko' la marè lambâ' mon ghun urusan kandhâ jâ. Santrè ghi' mangkaddhâ, ma' kaèn la molèya. Wah, soano, wah, neng sènèka, wah. Jân makejjhâng, wah. Mèntarat bhender. Yâ, manjârè lako. Jâ' mon jân èduwâi jân mandhelli, kro. Sanè telpon eppa'na bhâi sambi molè. Wah, waras, a-TikTok kajjhina, wah. Dâpa' ka romana. Molè polè, abâli polè ka pondhuk. Komat polè. Gara-gara apa? Smartphone, telpon pintar. Padâ remma 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Mangkana, ka masjid, ka mosolla, jhâ' paambu, ka ghuru ngajhi. Mangkèn nèka sè osa pateppa', èpateppa' dhibi' bân Qur'an, malè Qur'an sè pateppa' atèna. Kaulâ ri-bâri' nyongngo' anu, ghuru, The Voice Kids Indonesia 2021. Kaulâ sè pas nyongngo' nèka lebur ka jurina. Èngghi, jurina tello'an, bur-lebur. Marcel, èngghi, Rizky Febian, sè nomer tello' kaulâ sè lebur, Isyana nyamana, raddhin pola. Ya arapa jhâ' engko' bârâs kèya mata. Anu, multitalenta orèngnga. Bâdâ na'-kana' kènè' anyanyi, ghi' SD anyanyi. Nèka nyanyi'na nyanyian seriosa, klasik. Nèka sampè' viral dunia. Sampè' Isyana pangoca', "Halo, ini manusia apa bukan?" Dhuri sakèng anu, "Engko' la towa dâ' iyâ, engko' soro anyanyi nga' jârèya ko' ta' tao, jhâ'. Ta' kowat tang sowara." Ma' bisa atanya ka embu'en. "Arapa, Bu', ana'na bâ'na ma' canggih, Bu'? Bisa nyanyi rèya, Bu'?" "Apa ca'na embu'en?" "Engko' bilân ghi' ngandung, engko' ngala' MP3, èmoterraghi lagu-lagu klasik bân engko' ètèmpèllaghi ka tabu'. San rèya lahèr, arè ghi' bâji' bân engko' serrèng èmoterraghi bân engko' lagu-lagu klasik. Jhâ' rajâna bâ nga' rèya pènter. Jhâ' rèng ghânèka rèng Kristen. Torè, allè mangkèn. Padâ remma mon èobâ Qur'an. Dhâddhi, binè ngandung, bâcaè Qur'an, binè ngandung, potèrèn MP3 Qur'an. San lahèr, settèlèn polè MP3 Qur'an. Pola ghu-lagghu san la rajâ dhâddhi hafid Qur'an. Jadi begitu. Maka penelitian ahli pendidikan, pakar pendidikan itu jelas sudah bahwa nalèkana bhâji' ka'dinto bâdâ è dâlem kandungan, ka'dinto sudah bisa merekam apa yang ada di luar kandungan. Mangkana ji'-bhâji' panèka, è dâlem panèka bisa rekam. Sèngghâ para rabu, orèng lambâ', rèng mappèr sè po-seppo pas ngoca', "Binèna mon ngandung ngastètè jhâ' abhântaan pa-apa, ko'. Jhâ' abhântaan sè bâ'-jubâ'." Mala pas cè' bâdâ sè cè' kettatta, mon ghulâ ta' maso' akal. Binèna mon ngandung jhâ' ko-pakowan, wa mon nokangè, pahambuwâ bâriyâ. La, ghuru, è tèmor, è tèmor, è tèmor ka sènggi. Aro mèbel lo, pas ta' makowa. Istirahat 9 bulân, apa sè kana'-kana'? Mon nèka ghulâ ta' maso' akal. Kèng mon soro jhâ' abhântaan bâ'-jubâ', maso' akal. Karena direkam itu. Lah, nèka nè. Nèka. Ka'dinto para rabu oleh peneliti Jepang, Masaru Emoto. Nèka mon èbukka' nga' nèka ngastètè. Dhâddhi aèng nèka mon èbukka' nga' nèka nè. Ngastètè. Anapa? Mon abhânta bâ'-jubâ', abhânta sè bu-corobu, nèka jâèpon bâdâ energi ta' bhâghus dâri kanto. Nèka mon èènom pas dhâddhi rèng jubâ'. Tapi kalau dibacakan ayat suci Al-Qur'an, èmaca'aghi Fatihah, maka nèka bâdâ energi positif sè ka'dimma bisa nambâi orèng. Ghulâ segghut aberri' conto nèka. Aèng GH nèka, GH. Nèka arghâna 1000. 1000. Nèka ta' dâpa' saliter. Ta' dâpa' saliter, bhender. Sampèyan ngala' aèng nèng è somor, ngala' satèmbhâ. Ghâruwa lebbi dâri saliter, bisa 5 liter. Ghâruwa èjhuwâl 5000 ta' paju, jâ. Nèka namong 600 mililiter, ta' dâpa' saliter, tan. Tapè panèka larang, 1000. Anapa? Karena nèka bâdâ èlmona, can ghulâ. Karena bâdâ èlmona, larang. "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun." Kan èwa. Iyâ, molja. Noro' molja kèya sè nèmpèl. Tapè ghulâ mator, nèka sè 1000 mon èjhuwâl bâriyâ. Tapè mon ètegghu' orèng sè andi' èlmo, 100 rè. Maso' akal? Ngèrèng, yâ torè, torè. Yâ torè, yâ torè. Nèka mon ètegghu' orèng sè andi' èlmo, 100 rè. Sala jhât anèka la bâdâ èlmona larang, paghi' ètegghu' orèng sè andi' èlmo. Oh, jhân larang. Tapè sè mator, èko. Apa, èko? Binè sè mapot, èko. Adâ' remma satèya. La' meddhem kèto. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Èduwâi. Èduwâi serrop. Serrop molè. Aro molè bânnè bân-karomban ajâbis, lo. 50 yâ 100. Sè asal 1000 engghâ' 50.000. Awa, ollè 3 arè ta' mabâli polè. Apa mabâli polè, Cong? Ta' bârâs, bârâs, Kèyaè, ghânè seddhing aèng ajunan, langsung aloca' waè. Puh, sè ta' mabâli polè, nyo'on kancèngaghi tako' komat, 50 polè. Mangkana pottra, mangkana panjhennengngan nèka pamondhuk nèka beddhât èman-kaman. Semata-mata itu, kèng terro èpalarang. Bi' rèng seppona terro èpadhâddhiyâ orèng larang. Ola, mon rèng budhu dâ' emma'. Terutama kè'-lakè' nèka. Kè'-lakè' nèka sampèyan, Ustad. Ghântengnga sampèyan nèka bânnè dâri mowa. Bânnè. Dâri alèm. "Wa jamalur rajuli aqluhu." Tapè mon rèng binè', laèn. "Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu." Sanèka. Akal rèng binè' nèka jhât urusan karaddhinan. Kan mon rèng binè' jhât ta' ollè sè kacaca, jhât din-raddhin rowa. Mowa dâ' remma sè glowing, glowing. Ngangghuy beddhâ' skincare, skincare. Mon andi' pèssè, mon ta' andi', care-care. Mon rèng lakè' laèn, "Wa jamalur rajuli aqluhu." Ghântengnga rèng lakè' rèya pajhân akalla, jhân cerdas akalla. Oh, larang. Aduh, dua ustad, dua ulama nasional, orèngnga ta' patè ghântheng. Sampè' penampilna ta' patè èpèkkèrè. Tapè jhâ' orèng alèm, wuh, sapa sè ta' endâ'? Sèra, Ustad Abdus Somad, sèngko' ghântheng, Li. Jhâ' ghânthengan engko'. Haram, mayu, adhu. Kèng tapè èlmona ghulâ ta' nyapo' saparapat, kata Abdus Somad. Kan bâ ollè Fatimah, ro. Orèng Jombang raddhin kadhâ' rowa. Sara bârâmban. Koro mon èlamar ghulâ ta' kèra endâ'. Arapa? Kala èlmo, nè. Ollè, sèra, Gus Baha Nur Salim. Allah. Jhâ' ghulâ onèng apolong è Sokaraja ceramah bân beliau. Aduh. Jhâ' nèkana sangset. Èpèngkès saparo, sèttongnga ta' èpèngkès. Enjâ' Gus Baha jân ghulâ. Pas nèka neng sènè kasongkon. La ta' mèkkèr ka orèng bânnya' sakalè, ta' terro penampilan sakalè. Lèros toro. Aduh, ya Allah. Ghulâ theng-maghântheng. Penceramah keduanya apa theng-maghântheng. Kèng èlmona ta' saparapat kan ka Gus Baha jâ. Kèng mon jâ' sakèng èpatabâr ka santrè binè', pagghun mèlè Gus Baha tèmbhâng Musleh. Arapa? Èlmo, nè. Èlmo. Ya, mon ta' andi' èlmo, dâ' polè la andelna. Apa? Wis andi' pèssè jârèya. Pèssè. Kan mangkèn jhâmanna tello' I, visi, misi, pèssè. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pèssè. Nah, bisa, jâ'. Nah, bisa. Tertolak, tertolak. Kurang masuk, kurang masuk. Kan bânnya' sè tèdhâ' ngodâdhân rowa sok tampil, wa. Malè sangko' mobil mapan nyarè mobil parkir, wa. Pas afoto. Èsabâ' foto profil Facebook. Wah, ngajhâk kenalan rèng binè'. Ketemuan di darat, iku. Sala ketemuan di darat, alhamdulillah, wah, mendarat. Adhârâ ta' andi' apa sakalè. Nè'-binè' dâ' iyâ kèya, la. Mon terro èsangghu raddhin ro ngangghuy kamera 360. A-selfie dipercantik. Mon lempo, mowana malolo sè èfoto. Ka bâbâna ta' èfoto. Èsabâ' ka foto profil Facebook. Yèn ta' mrèka, jhângo' bân na'-kana'. Huh, raddhin kana. Duh, raddhin kana. Sala tao ka orèng, adâ' mangaliyè, wah. Palsu mangkèn nèka, pon. Dâpa' ka jhâmanna palsu mangkèn. Ngastètè, ngastètè. Ta' patè jujur rèng satèya, jâ. Laèn bân lambâ'. Padâ remma jhâmanna na' poto bâ-abâ'ân, tèngghi. Sossa, sossa. Ngambiyân, abinè. Èngghi. Tèngghân ghi' nyarè èlmo. Palem, tan, palem, palem. Lè larang ghu lagghu' sampèyan. Lar moghâ dhâddhi ulama rajâ ghu lagghu'. Ollè barokah para kiyaè. Sakalè to, pamator, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Mangkèn ghulâ mator ka sampèyan, jaga imun, jaga iman, kesehatan jaga. Bân iman jhâ' sampè' lèngsèr. Apa sè èkaparcajâ dhikèran, baca. Dhâbuna ghi' bhuru. Èpakon maos sholawat, parcajâ ka sholawat, baca. Parcajâ ka istighfar, baca. Parcajâ ka ayat kursi, baca. Sanèka. Ampon. Makè lè bherri'na ca'-bacaan laèn, pagghun la padâ ta' èkèrè baca kèya, ghun èsabâ' è Facebook. Napa sè èkaparcajâ? Baca. Sanèka. Ghi? Ghi ampon, sakalè langsung du'a èngghi. Ajunan, ya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.